In English, there are 5 vowels. They are A, E, I, O, U. Each vowel has short vowel sound and long vowel sound. Let's start with the vowel A. The vowel A has a short A sound and long A sound. Now look at the short A sound. In this example, the vowel A makes the short vowel sound A. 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 Apple. A. A. Cat. A. A. Can. A. A. Tap. A. A. Map. A. A. Bat. A. A. Hat. A. A. Fan. A. A. Backpack. A. A. Blackboard. A. A. Tablet. A. A. Tag. A. A. Match. A. A. Flashcard. Let's look at the long A sound. In this example, the vowel A makes the long vowel A sound. A. A. Stapler. A. A. Crayon. A. A. Rain. A. A. Plane. A. A. Cake. A. A. Gate. A. A. Table. A. A. Maid. A. A. Face. A. A. Snail. A. A. Pain. A. A. Plate. A. A. Weight. A. A. Hay. Thanks for watching. Remember, learning can be fun and easy. In my next video, we will learn more about short and long vowel sounds of the vowel E. See you then.